Munini wa Rais Rigathi Gachagua natongeretie kiri ntuku ya muthia kigomano gia kanju ya magavana kaunti-ini ya Uasin Gishu. Gachagua kiri rwaria rwawe namenerete mutongeria wa Azimio kuumania na rwaria rwa Raila akimenaire mubarothi wa nthiguru ya Amerika aja Kenya Meg Whitman. Gachagua erite Raila ati na inya kubuta kinya chibu na uge bwawe bwa kubutithia mubarothi uju ni kiroto kia muthenya. Nawe Senator Chris Coons wa nthiguru iu ya Amerika nacemanite na rais wa Kenya ngarune yawe ntuku inkai nyuma ya gucemania na mutongeria wa Azimio Raila Odinga. Ni kiri mambura ja ntuku ya muthia ya kigomano kia thirikari cia matura nio Devolution Conference, kigomano kiria kiretite na mbere kiumia giki kionthe ntere cia Uasin Gishu, na aria munini wa Rais Rigathi Gachagua onekete kugera mugwi Raila Odinga niuntu bwa miario yawe ya au kabere, akiuria ambassador wa nthiguru ya Amerika Meg Whitman gutiga gutonyera mantu ja nthiguru ya Kenya, na aria Gachagua augite ngugi iria Meg aitirite Kenya, kiria akubatara ni kwewa gitio. The president has embarked on a very difficult journey of the economic transformation of this great republic. Along the way, we have found good friends. Ambassador Meg Whitman, in a record time, has increased the volume of trade between Kenya and the United States, that as I speak today, the United States of America is Kenya's largest trading partner in the world. She has taken time to sit with the president, to sit with me, to sit with our cabinet ministers, to unlock business opportunities and to bring investors from America. What she deserves is commendation, not vilification for being truthful. Nkuruki Gachagua nacokeretie Raila na kumwira ati na umbani bwa kweberia ngugine ambassador uju kana kinya kweberia munini wa chibu maturene. I want to say that we need also to be respectful to our development partners. You cannot speak in a public forum before national television and say that you have the capacity to recall an ambassador from the United States accredited to this country by the American government. It's simply being mischievous. As a private citizen, how do you recall an ambassador? You cannot even transfer an assistant chief in your local sub-location. Gachagua naugite mantu jaja jonthe ja kworota ambassador jumanitie na Raila Odinga na njuri yawe kurega gwitikiria uma ati nacindirwe kithuranone kithiru. The unprovoked and unwarranted attack on the US ambassador to Kenya, Meg Whitman, is as a result of people being allergic to the truth and the reality. Ambassador Meg Whitman and other ambassadors were at Bomas throughout the counting of votes. They had access to the public portal. They had calculators. They are educated. And they have done some bit of mathematics. They added the numbers, they observed, and they were clear that the election was won fair and square, and it was open, democratic, and meets the best international standards. What the ambassador is saying is that is the truth. So she is being attacked and vilified by saying what everybody knows. Ni miario iria igwati mbaru ni Rais William Ruto nyuma yawe kuriungirwa ni seneta umwe kuma nthiguru o iu ya Amerika, niwe Chris Coons, Rais akiuga Meg arithumbwa niuntu bwa kwaria uma. The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely. Rais naugite ti bwega kuugithia bui antu baria bari na gitumi kiri gutigira nthiguru ya Kenya igwita na mbere kibiashara na kinya kiuchumi. Demonstrations that are violent, that destroy property, that destroy people's hustles, that destroy opportunity, that sabotages our economy. I mean, we would be a very reckless people if we were to glorify such. On the other hand, we would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests and we must secure those interests. Ruto agutirimene na seneta uju ngaruni ya Rais muciine munene jwa Nairobi.